Ako lahat ng bola. Wala natin sila. Sinos na. Makapatunayan natin. Sa amin. Sa July. Saan yung bola? Second ball. Ay. Pag natalo natin sila talaga may chance sa sarili nila. May paano ka, Miss Director na? Kasali kami sa... Gusto mo yan, ha? Ever. Wala. Galing talaga. In. Nine. Sa pretty lang. Kain yun. Pre, ganyan pala pre, magkagalan na no. Mapapulit. Oo. Mali na. Mali. Tinapag ko lang. Short. 6-2. Nababago na braso ko. Ay, dila mo. Ay. Nice. 6. 5-7. Ball. Ay! Kulang, sorry. Ay! 8-5. Nice serve. 8-5. This is. Ay, naku, dalawa na yun. Ay, sa motal. Gusto mo atak mo. O, 6 sabi ka lang. Okay. Seven. 7-8. 7-5. Tara. 9-7. Ay, ingat mo kalaban. Ay, pre, next game ka pa. Ay! Nice try. 9-7. 9. Okay. Eden. 8 up. Gano ba yung gano? Okay. Good night. 7. Good night. Manay. Isa lang. Kailan ka ulit naglaro doon?
Baka matras sa akin. Akin na. Manol! Coach! Nice! Dami pang goal. Napapikit ako na lang! Grabe. Sarap, sarap. Gabi marami. Ano yan? Kasi dito may cross court. Sabi ako sa Hindi ko kalain mo. Akala ko nag-hope na ako eh. Gas-gas na yung gusto mo. Palit, palit! Five, three. Lamutan mo lang yung list. Yan na, outside pa. Ala. It's okay. Try Six to- four. Pahina mo pa na. Five, six. Push! 5-6. Push! Wala yun, Ricky. Nakuha naman, di ko tinitigan eh. Dito na ni Art. Sorry. Nice! 6-1. Huli! Nice! Oh! Palo! Ah! Doon ka! Ah, doon ka! 6. Ah! Ah. Ah. Yan. Si Kiara lang yun, G. Ay, Kiara, point lang yun. Ah. Pinilaya na lang si ate. Yan, Hey! 8-7. Ang ganda ko na. Kato, pag ano ka na. Right. Ay, point. Hindi tayo makapag-lang lahat. Ikaw naman kalaro ko. Kala kasi malakas ko. Sige, nangyari, 9 times. Hey! Warning 8. Diba? Sorry. Wait lang. Wait lang. Sino doon? Ay, sayang. Last word. Reynon. Reynon. Mag-stretching ka ano, kaya Last warning. Oh my God. Sana. Last warning. Alam tayo na. Ha?
Pinahirapan nyo kami. Husay! Alam niyo, alam niyo ang score? 21-19. Dikit na dikit. Reason po kayo, ha? Naka-record yun dyan, no? Bukod na ako. 13 minutes. Forehand, backhand. Dito kayo habol mo. Backhand, backhand. Mali ako doon. Dapat umurong ako. Dapat umurong din ako. 1v1 sila ni JK. Tangin na yung mali yung awak ko nung pagbalik ko, gumanon. Dirty yung bakan mo, Jake. Ha? Nakabwisit yung bakan mo. Wala ka sa backhand. Hindi yan sa gitna. Backhand, backhand.